A project kɛn kɛ ɣöö ca Nuäär kɛl football team ca create kɛn. Mi ji̱ Nuäär mi te lɔcdɛ kɛ Nuäär, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, go̱rkɛ uniform kɛn. Mi ti kɛ yio̱w da̱ŋ dhieec, guɛy jɛ mi ca yio̱w 2000, ca kɛ jiäk yio̱w 2000 dollar. Dee kɛ luäŋ kɛ go̱r uniform. Wuni nɛmɛ part of unity. Kuɛ guiy inɔ, guiy ɛ ɣöö kɛn gaat in nyin tiɛɛni mi cɛ wä lɔɔcdiɛn. Cɛ wä lɔɔcdiɛn. Ai, telephone bɛ rɔ gɛk. Mi cɛ wä lɔɔcdiɛn, cɛ wä lɔɔcdiɛn. Ca ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Dɔ̱ŋ dee ca kurɛ team, ca lɛp. I mean, ca puɔm kɛn, mi ba cɔl i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn cuanɛ guic ni kui̱ ko̱r kärɔaadɛ. Kɔn mëë lar nɛy ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl, ɛ ɣöö bɛ Nuäär community kɛɛliw bɛ mat. Cu guic ni ɣöö i̱ mi bi na mat i̱ bi na ko̱r kärɔaadɛ. Guic mi gɔaa bɛ lät kä community dan. Mi ji̱ ram mi te raar, please kiɛ ci kä Jubɛ, kä nhɔk ɣöö ɛ Nuäär, ɛ ɣöö jälɛ kɛɛl i̱ gɔaa ni jɛn. Ku ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö guic yɛn, ruac lat ɛmɛ gua̱ni diaal. Ɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi diri gaat Nuäärä te dhɔl nyin tiɛn tɔr mi diri kɛ luäth thi̱n. Ca ku thuŋ tuɔɔk kɛn ciɛ ɣän. Ca duniɛn tuɔɔk. But min go̱o̱rɛ wä denɛ kɛ support. Denɛ kɛ support, denɛ kɛ go̱o̱r uniform. Thil mi dɔ̱diɛn go̱o̱rɛ ni uniform, but denɛ kɛ go̱o̱r uniform bes. Uniform mi ca gɔ̱r Nuäär ɛ kɛl. Jɛn announcement ɛ go̱o̱rɛ wä dee lɛl ɛnɔ, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi telephone rɔɔdɛ gɛk. Banɛ la lɛɛr kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi dee rɔɔdɛ luäŋ, ku ŋɔk gɔ̱rä kä privately, kä mi ti kä Nuäär ɛ kɛl, kä ni, ku message di kuɛ la kä Nuäär ɛ kɛl. Ai mi rɛw dee tɛkɛ mi go̱o̱rɛ wä bä loc kä garɛ kɔn cu ruac guɔ kunyä pan. Cä laat kiɛn jɛ kɛ bɛ liŋ thiaŋ. Wur cual ma kuac tut. Tɛ ruac mi ca lat ɛ Par Kuol. Ɣän tɛkɛ mia cä cuuth nä kä kuac lɛl purposely. Dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ na go̱o̱rä wä baŋ thiec ɣöö kä ma kuac ji̱ jaat tet inä kä jaani cɛ cop ni. Nɔmɔ a li̱p amäth. A li̱p amäth, ma biɛt ɛmɔ bi nɛy purposely. Banɛ kɛ lɛ liŋ kɛɛl. Ma kuac tut. Tɛkɛ mi ken Par Kuol liŋ agɔaa. Gar mi la ju min kunɛ la lär yɛ ɣöö kɛn gar kɔn iti. Ɣöö kɛn gar kɔn iti te kä Jubɛ cual kɛ rɔ̱diɛn ni politician ni. A ɣöö ɛ politic miss cɛ ku jɔɔc kä Par Kuol pan. Kuɛ ruac mɛ lɛ liŋ gaari. Par Kuol mi ca dee mi lat raan cɛ wä lat pan. Cɛ wee wurɛ yɔ̱ŋ nani cɔal ma kuac tut. Mi lɛ la ciɛ wee lät ram mi yɔ̱ŋ. Kuɛ cɛ ŋa̱c tämɛ wee go̱o̱k Nuääri. Ɛ wee la näk ɛ kumɛ. Go̱o̱k Nuääri ɛ wee la näk ɛ kumɛ ɛ ma kuac tut ŋäc jɛ. Ɛ Par Kuol ɛnɔ. Par Kuol. Okay, okay, okay. Tɛ ram mi ciɛ lar i̱ ɛ Nuäär ɛ kɛl team mi tɛkɛ. Ɔni kä France. Okay, very good, very good, very good. Ɔn kä jakä South Sudan bä ruac nan lat ɛn in kɛ team Nuäär ɛ kɛl. Tɛ kä South Sudan go̱o̱rɛ wä banɛ kɛ support. Ai. So Par Kuol cɛ wee guɔ Nuääri. Wut yɔl ma kuac tut mi thil i̱ wee yɔ̱ŋ. Cɛ rɔ dee cɔl i̱ go̱ i̱ kɛ wee guɔ Nuääri i̱ la näk ɛ kumɛ. Ɔ Par Kuol cɛ ku jɔɔc wee yɛn. Gari ci yɛn gua̱a̱r Nuääri puc gari. Yes, wur mi ciɛ kuɛ ci example kɛl ciɛ lar kɛ wur yɔl guɛ ŋundɛ. Duŋ mi history Nuääri pa̱a̱r. Deri yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mëë ku kɔl yiëë kɛ 30 years kɛ liŋ li̱th kɛ guɔ̱ɔ̱r Nuääri. Kä deri yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Jesus mëë nak kɛ jɛ la Jesus wurɛ mi cuali Jesus kä Europe. Nak kɛ jɛ kɛ ciöt mi ciɛ kɛ ta̱a̱ la nak kɛ guɔ̱ɔ̱r Nuääri. Ko la go̱o̱r kɛn thuɔ̱k. Go̱o̱r Nuääri la gaŋ ni dhɔn Nuääri. Go̱o̱r mi ya ni. Ɛ ca nä. La gaŋ ni dhɔn weri. Ŋundɛŋ. A jɛn ɛ yiëëk liŋli̱th. Kɛnɛ diw duël. Kɔn nuɔ̱ri ti la nuɔ̱ri la nuɔ̱ri thuɔ̱k. We are so proud of them. Kä wut la li̱w ko̱o̱din. Kä ciɛ jɛn ɛ ku dhɔran lɛ dee. A wee yɛn cia cuuni mi̱th. Yɛn nɛn kɔn cual a ro̱o̱dun i̱ leader ci ruac ɛ gɔaa lar kɛ yi̱ wut cual i̱ Dɛn Tuaŋ Pan. Ɛ te bɛ ji̱n pa̱a̱r kol kua pan yio̱w ruac cä ruac wur mi cual i̱ kun puɔ̱y cä nɛn. Cä ruac kok ruac cä nɛn. Cä ruac kɛ ruac ma cä nɛn. Cä ŋä moc good idea. A wä nɛ kɔn gar mi guut ti dɔɔr leŋu. Min kua dhɔn weri kua päl kɛ jɛ leŋu. Ɛ? Pa̱a̱r mi la nak kɛ go̱o̱n weri ciɛ wä gaŋ kɛ dhɔr. Kä ji̱n duŋ mi ji̱n wur mi ŋäc ŋɔa. Deri yɛ ŋa̱c ɣöö pa̱a̱r ɛ wä bi tekä United States gua̱c ci dhɔru ci gaatku yi̱k kulɛ wä yuɔr piny thi̱n ɔ. Mëë kualɛ la Dɛn Tuaŋ Pan. Ciɛ wä ci wur mi cɔal i̱ Martin Luther King cɛ li̱w kɛ ciöt black. Ɛ jɛn la la̱t kɛ wut inɔmɔ. Malcolm X cɛ li̱w kɛ ciöt black ni kä America. Riek Machar jakä thiec jɛn tämɛ kɛ ciöt Nuääri. Duɔ̱ɔ̱p Lam jakä thiec jɛn kɛ ciöt Nuääri. Puɔ̱t Kaŋ jakä thiec jɛn kɛ ciöt Nuääri. Ram mi dɔ̱diɛn cɛ li̱w kɛ ciöt Nuääri ciɛ jɛn la la̱t kɛ wut inɔ. Dee wut a wee ɣän mi wa̱a̱ wä ruac kɛ ciöt ciɛ ma̱a̱ri kulɛ bɛl inɛy ti kɔn kulɛ li̱w. Ala gaat Pan Gak ti kɔn te kulɛ li̱w rɛy yiër kulɛ bɛl ikɛ. Ɛlɛŋ mi a lɛl ɛ kɛn. Kä kualɛ wä juɔcni kɛ dɔɔr dhɔriɛn. Duŋ mi kua wur mi thuɔ̱k ɛn ni dee cuɔ wee ca ciɛ ma̱a̱ri a dee juɔc dɔɔr ŋuäni wä bi li̱w. Ciɛ mɛ i̱ kɛ dee li̱w dɔɔr ciɛ mɛ ciɛ wur mi cɔal i̱ ca Yuɔl Manyang li̱w dɔɔr ciɛ mɛ ca gua̱ŋ Ŋundɛŋ ni. Ɛ jɛn la rɛm yɛ wut. Ɛ jɛn kul tekɛ kɛ ciöt ɛ pa̱a̱r. Kä kenɛ ku jɔɔc ɣöö ruac la la nɛ ɛ thuɔ̱k. A ɣöö bɛl i̱ ram mi gaŋ wec i̱ kɛ ɣöö dee ŋuäni ɣöö i̱ bi rɔɔdu kuak rɛy ja̱a̱ni. Ruacda kuël a bia wee ya na kueth i̱ yɔɔ. Kɛ wä la nɛy ni thuɔ̱k. Muɔckɛ kɛ tham. La la Dɛn Tuaŋ. Ciɛr mi thiecdan ɛmɛ kuɛ ji̱n ɛ. Kuɛ ji̱n ɛ kä nɛ kɔn ɛ ti mi canɛ kɛ bi la thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ nanɛ kua dhɔn weri kua pal ɛ kɛn. Ba ŋa̱cni ɣöö te mɛ lät kɛn ɛmɔ te mɛ lät kɛn ɛ puc. Kuɛ pa̱a̱r kuɔl ni ɛ ɣöö derɛ wä lar i̱ guɛŋ Ŋundɛŋ ɛ derɛ wä lo̱ŋ. Kuɛ mɛ naŋ kuëël ɛ lat i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ba nhɔɔc ja̱a̱ŋ. I̱ gök Nuääri cɔlɛ kɛn i̱ yua̱ŋ Nuääri i̱ yua̱ŋ Nuääri i̱ la näk ɛ kumɛ. Kä duŋ mi ram mi ŋäc wec duŋ mi ram mi ŋäc ɣöö ɛ wec ilɛ ŋu cɛ dee ŋa̱c ɣöö mɛ la nak kɛ Nuääri gök Nuääri ɣöö ɛ ɣöö ɛ jɛn kulɛ tek kɔn kɛ ciötdɛ. Kar kɛ kuɛl guiy bɛ gaar wuni ti di̱t kɔn na ɣöö ma̱cni ti kɔn dee raan ɛ kuäär ɛ tämɛ ruac kɛ cɔk cɔk kul a ruac gua̱a̱r nan kuɔny na thi̱n. Mɛ la pet yɛ ruac gua̱a̱r ruac wuni thi̱n ɔ leŋu. Kä ja̱a̱ŋ diaal kä tɔ̱n ci wä ni ɛ jɛn ciɛ buar. Kuɛl ɔ ruac gua̱a̱r li̱eth ci ja̱a̱ŋ cikɛ wä kä Ethiopia. Wa dɛm mi mɔ duŋ Nuääri wa lɛp ku Nuääri ku lɔ ruac wi̱i̱ mi̱eth. Wi̱i̱ kunyä ci ja̱a̱ŋ kulɛ wä. Kɛ rol buny mi la duŋ Nuääri. Ciɛ buar. O ɛn ɛ kun puɔy kuay lɛ liŋ ɛ i̱ temɛ i̱ ci Salva Kiir i̱ ciɛ wee raam ɔ ci li̱w ɔ i̱ ɛ lath kärɛ dee mi gɔaa ɛ temɛ cäŋ kulɛ jiö ku wä guɔ kunyä ɣän bä kulɛ wä guɔ guɔ la ruac wuni thi̱n kun puɔy. Kä kuɛ la buar mi te di nɔ ni ɛ ruac ma diri yɛ lat. Kun puɔy ji̱n wut mi kua ŋäth ɛ Nuääri diaal. Ɛ ɣän temɛ Salva Kiir ɛ ci Nuääri nä cɛ ŋä kulɛ jiö ku wä gua̱a̱r li̱eth ku ɛ jɛn gua̱a̱r Nuääri ɣän temɛ ɣän Salva Kiir bä wä gua̱a̱r la ruac wuni thi̱n. Kun puɔy ciɛ ji̱n wutdi. Kɔn akɛ luni wä bi nɛ gɔ̱a̱r bi nɛ ŋa̱c ciɛ dunu. Dee bi ruac ni cɔk cɔk inɛ. Ɛn ɛmɔ bä ni ruac ɛ kulɛ lat pan cɛ nyuɔth ɛ ɣöö mi lot ja̱ŋ ɛ lo̱ŋu kɛ yɛ. Cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nhɔk yɛn i̱ mi̱eth nhɔk yɛn i̱ ɣöö bi nɛ kul li̱w. Dee raa tiek. But Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy riɛk inɛ mɛ. Nuäär bɛ cia la̱th rɛy riɛk inɛ mɛ yɛn a kun puɔ̱nyni. Gatwec Mac cä ku lat. Kɛ ɣöö Gatwec Mac ciɛ Nuäär. Kenɛ mɛ rɔ Nuäär rɛy tëëkädɛ. Ba ram mi ciɛ kun puɔ̱ny gaarɛ. Ram mi ci ni nyuɔ̱th wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëdi kɔn a kɛ luŋni. Ɣän mëëdan mëë la go̱r ni nyamal. La lar jɛ ɣän go̱r wee bä ciek ɛ pun puɔ̱ny. Bä ciek ɛ kun puɔ̱ny nhɔakä jɛ. Gaari ruac ɛmɔ cä luɔc jɔw. Cä luɔc jɔw. Kɛ ɣän ci dee nhɔn wee bä ciek ram mi ca kul jiö i̱ wer gua̱a̱th a li̱w nɛ ku thi̱n i̱ kɛ ɣöö jɛ nhɔk yɛn ɛ yɛn Nuääri. Cɛ dee tuɔɔk. Gari yɛn, ɛ jɛn ta̱a̱ yɛn Nuääri go̱o̱rɛ wä banɛ waŋdan lɛm. Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ go̱o̱rɛ wä banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ understand kɛ jɛ gari wec Nuääri. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Ji̱n mi ki̱r kä mɛ understand i̱ wän. Now you can understand them. Ni ɛ wä dee ja̱ŋ kɛ kul jiö kɔn nɛ tämɛ bakɔ wä gua̱a̱th la wä ruac wuni ruac thi̱n. Kuɛ a duɔth bia lɔ ruac wi̱i̱ kunyä. Kɛ ɣöö tëëkɛ raandun mi ci li̱w. Kɛ ɣöö jɛn ɛ nhɔk yɛnɛ. Ciɛ buar. Ciɛ buar. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy riɛk inɛ mɛ. Ca kɔn la̱r rɛy riɛk inɛ mɛ kɛn, but banɛ ben raar. Yɛn Nuääri ci mɛ cä la̱r yɛ wut cɔal i̱ Makuac Tut ɛ gua̱a̱th bɛ päl thi̱n ɔ, kuɛ support 100%. Kuɛ support. Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö dhɔn Nuääri, dhɔn Nuääri. Mi kual kui̱ ɛ pa̱a̱r kuɔl. Mɛ jak jɛ kä ɣöö bɛ cop gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö kɔn ni thieek ɛ Kuoth. Kä mi thieek kɔn ɛ Kuoth kɛ jɛ. Diri yɛ la wi̱i̱ ŋa̱c kɛ ɣöö mi canɛ te riɛk kɔn Nuääri. Banɛ te go̱o̱r run nɔmɔ. Banɛ te go̱o̱r run nɔmɔ. Bi go̱o̱r mɔ bɛ kɔn ka̱m raar rɛy riɛkä. Canɛ cu ŋa̱cni wut ni ɛ kä Wundɛŋ puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ dual dieu. Kɛ wurɛ dan kä Bentiu thil ram mi ci ŋä bɛ jäkä message kɛ kui̱dɛ. Canɛ bɛ ŋa̱cni ɛ thiäkä ni ɛ wanɛ mɛ. Mɛ kulɛ wi̱i̱ kɛ Bor mɛn walɛ ciɛ duŋ wur nyaŋ gat kɛ. Kä mɛ luäŋ kɔn ɛ ko̱r 2013. Ciɛ wur mi cɔal Däk Kueth. Ɣän mi ci Makuac ben. So what? Ŋa̱c jɛn ta̱a̱dan. Ɛ jɛn kui̱ lɛ nyuɔ̱th ɣöö kɔn thiee kɔn kɛ Kuoth. A lɔcdan a ci bath. A lɔcdan a ci bath i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn kɔak. Ca kɔn kɔak ɛ di̱i̱t kɔn. But jɛn ta̱a̱ wei. Tɛy ram mi la nhɔk ni mi̱eth ɛ di̱i̱t kɔn ɛ kɔn. Dɔ̱ŋ ɛ punishment kä kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ nyuɔ̱th ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëdi. Imagine. Cakɛ jiɔ yɛn. Tämɛ tɛ gua̱a̱m wä wuni ruac thi̱n. Thilɛ ram mi go̱rɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö duundun ɛ mi̱eth lɔr baŋ. Wiaa gua̱a̱m kɛ ɣöö mi nhɔk yɛn ɛ lia̱a̱. Ɛ näk nɛɛnikun. Kɛnɛ ɣöö bia la wiaa ruac. Bia la wiaa ruac gua̱a̱m cin na li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn Nuääri dhaatu. Ti kɔn dee ɣä Jubɛ ciaari jakä ti thil luɔt. Kɛ la wiaa ruac gua̱a̱ li̱eth. Ɔ raan wun ɛn iliwä kɔn ja̱a̱ŋ wun ɛ gua̱a̱ wula wä ruac wuni gua̱a̱ wula wä ruac thi̱n. Ya salam. Ɛ kɛ la wee yɛn pa̱a̱r kul. Ram ŋäcnɛ gua̱a̱ kɔn nɛy ti kɔn te raar. Ci di̱t ruac ɛ lat kɛ Dɛn Tuaŋ kärɔa. Ni Riek Machar mëëdan ya wuɔn. Cɛ wuɔn ka Addis Ababa. Ɣän Gatluak ɣän ram la lär raan duundɛ. Ɛ jiö pa̱a̱r kulɛ mɛ. Pa̱a̱r kulɛ mɛ. Kɛ gua̱a̱ kuay wuɔn thi̱n ɛmɛ cɛ jɛ kä America. Kɛnɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kukɛ lɛ ja̱l i̱ tɛ ɛ pa̱a̱r kulɛ ca jakä kuɛ lɛ wä ja̱l. Kuɛ i̱ bɛ Nuääri i̱ bɛ Nuääri lɛl yien ɛ duɔ̱ɔ̱r. I don't know. Cɛ wur in di̱t jiö pa̱a̱r kulɛ mɛ. Cäŋ ɛ bɛ i̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rɔ bɛ te mi lo̱o̱ thi̱n. Kacdɛ ja̱a̱ni. Kacdɛ ja̱a̱ni. Mëë wee cop kä Australia. Cɛ dee mi loc kä Australia mini walɛ a pa̱a̱r kul. Kɛ ɣöö ŋäc mëë cɛ wä lɛl. A duŋ mi tɛɛr ruac mi gɔaa mi a la̱r yɛ Dɛn Tuaŋ pan. Duŋ mi ram mi ŋäc ŋɔa cɛ thokdɛ ciɛ dee lɛ bɛ tämɛ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɛn ɛ cäŋ bɛ thokdɛ lɛ bɛ buar. But kuɛ la wee thilɛ buar anyway. Ɛ buar diɛn tekɛ jɛ mɔ. Mɛ ŋäc yɛ mɔ. But Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram pay ben. Mi ji̱ ram pay ben min dee la̱r yɛ. Kɛ ɣöö ci talpon ni cɛ kɔn lɛ päl ɣä määth. Tekɛ football team mi ca lɛpɛ tämɛ kä South Sudan. Mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Thiee yɛ yɛn diaal ɛn a rap ɛ dɔ̱ŋ dee tekɛ supporter. A ti kä Nairobi kä ti kɛ rial luth kɛl. A ti kä Kenya, I mean, kä Uganda, ti kä America, ti kä Australia. Go̱o̱r nɛy support du. Kɛ ɣöö ŋa̱l a raandiɛn ɔ bat cä nɛn ni jɛ ɣöö tekɛ team mi ca create mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ala football team. Kä cä cu nɛn bä tämɛ ca create kä Europe mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Nuäär ɛ kɛl. Nɔmɔ jɛn bi unity dan bɛ kulɛ nööŋä. Mi ti kɛ yio̱k da̱rɛ please. Deri kɛ ka̱m, deri kɔ cɔl. Mi tɛkɛ raan Nuäär ɛ kɛl mi ŋäci kä mi ji̱n part of Nuäär ɛ kɛl. Deri yio̱k ku da̱rɛ wä tɔ deri kɛ ŋun dee kɛ ka̱m team mɔ. Kuec jɛ wä ŋa̱l a kuäär yɛn ɔ but ba go̱o̱r ɛ määth. Nɛnɛ ni kɛ cak ɛ thur kä ŋätdɛ. Ɛ jɛn unity thuɔɔdɛ nɔ gɛɛri. Palɛ tɔ diaal tɔ lat kɛ ni nyɛ li̱th kä Jubɛ tɔ. Wun wärä dee kula wɛ ruac kɛ cäŋ nan ci raan kulɛ li̱w ba kulɛ nɛn kä public. Kula buar mi te di nɔ. Kula buar mi te di nɔ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. So gua̱th da̱rä wä ti kɛ kɛn a la̱r yɛ tha̱a̱n a la jakä kä message. Ina ma kuany ni kani ɛ gök Nuäärä. Kuäärä diɛɛr ɛ kui̱dɛ. A cɛ tɛk kä yio̱t a tɛk dɔɔr ɛmɔ a tɛk ni, that's okay. Kɛ ɣöö Kuoth mi cɛ wee bɛ Nuäär bɛ ka̱m raar rɛy rikä la moc kä göök kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɔ. A jäl ɛmɔ kuac bɛ gaat Nuäär bɛ ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. Kän dee kuëë bɛ jaa thi̱n ŋot ɛ thi̱n. Bi nɛ rɔɔdɛ mät kɛ by all means. Ɛn ni Nuäär ɛ kɛl. Please mi ti kɛ yio̱k ku da̱a̱r rɛw. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Deri kɛ jäkä nɛy dee kɛ ka̱m team mɔ ɛ jɛn unity nɔ. Cuɔnɛ focus kä nyin köör kɛn kärɔɔdiɛn. Ci di̱t ni ɣöö ba ko̱r wä tɛr. Mäni ɣöö how ba Nuäär community kɛ ɣöö ba Nuäär community ba nööŋ kɛɛl. Ɛ jɛn ba ko̱r ba kulɛ luäŋ. La̱tnɛ kɛ dup diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱th nanɛ bi ruacdä pek ɛnɔ lo̱o̱k ɣöö bi tat puɔ̱ɔ̱r rɔl lɛ gäk. Ɛn bia te mal cuɔrɛ diɛɛr kɛ kui̱ ma kuay a jäl. Kɛnɛ dhɔɔl thilɛ kɛ riɛk jäl kɛ ni mal. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl ɛ jɛn ɛ di̱t ni jɛn ɛnɔ mi wanɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ci ja̱ŋ cɛ bi lɛ yuun ni nuɔɔmɔ. Ni ɛn wala kun puɔ̱ny lɔc ɛ jiääk jɛ lɔ̱ŋ pan. Ɣöö ruac ɛ latdɛ. Wee mac kuay päl cɛ rɛ wee mac cɛ kua matdɛ kä nyin Nuääri. Cɛ bat amɛ la guɛy ɛ määth ɛ jɛn wut cɔal kun puɔ̱ny. Kɛ kun puɔ̱ny jɛ ram ɛ ku waŋ Nuääri diaal kui̱ lɛ kɔn lɛp gaari. Ɛ ɣöö ram dee na lɛ bä pal nɛ. Ɛ cɛ kulɛ dɔŋ ɛ ci duɔni ni gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛn dee raan. Ɛn mi la cɔal wisdom dee kulɛ jiäk ɛ jɛ. Ka buar mi di̱i̱t gaari. Gaari yɛn gaar kɔ kä Jubɛ. Kun puɔ̱ny. Weth ma̱a̱c. Pa̱a̱r kol. Riek Ga̱a̱c Kök. Gaar palä Nuääri lueen gaari. Palä Nuääri lueen mi lɛl yɛn ɛ buar. Ɛ buar kɛ li̱w. Ɛ buar. Palä dhɔn Nuääri. Nuäär cɛ yɛ go̱o̱r ɛn muɔ̱ɔ̱r. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn bia te mal.